Текех вӗсем 5-мӗш класс ачисем ҫеҫ мар, малашне вӗсем кадетсем. Паян Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӑс пухакансем присяга тытрӗҫ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ шкулта вӗренекенсен пысӑк уяв. Вӗсене паян кадетсен йышне илчӗҫ. Кадет кӗнекине республика пуҫлӑхӗн аллинчен илни вара уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем 11-12 ҫулта ҫеҫ-ха, пурнӑҫне мӗнле профессипе ҫыхӑнтарасси паллӑ мар. Анчах та статистикӑпа килӗшӳллӗн кадет класӗнче вӗренекенсем ҫар тумне улӑштармаҫҫӗ, ытларах чухне пурнӑҫне полиципе, ҫарпа е хӑрушсӑрлӑх службипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Республика пуҫлӑхӗ ҫулсерен кадетсен шучӗ ӳсни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Юлашки ҫулсенче ҫеҫ вӗсен хисепӗ 1000 ытла ачаран иртнӗ. Паян Чӑваш Енре 88 класс тата 4 кадет шкулӗ ӗҫлет. Малашне вӗсен шутне татах та ӳстерме палӑртнӑ. Арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те кадет форми тӑхӑнаҫҫӗ. Наталья Большакова мӗн ачаранах кадет шкулӗнче вӗренме ӗмӗтленнӗ. Малалла ҫамрӑк Суворов ячӗллӗ училищӗна кайма тӗллев лартнӑ. Унӑн чи пысӑк ӗмӗчӗ – моряк пуласси, ҫӗршыва сыхласси. Кадет шкулӗнче ӑс пухакансем пушӑ вӑхӑтне те ахаль ирттермеҫҫӗ.